โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้เราเกี่ยวกับทุยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับภัยพังพันที่เจ็ดแหละเพราะยังไม่เคยพูดคำว่า7ก็ผมพยายามไปจัดของที่เห็นไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้เพราะผมพยายามมาจัดของในช่องเก็บของนิดหน่อยนี่ก็จัดเสร็จแล้วตามพาร์ทที่แล้วเหมือนจอห์นนี่จะมีเขาเรียกว่าอะไรข้อเสนอไม่ใช่ข้อเสนอเขาเรียกอะไรข้อแนะนำครับแนะนำบางอย่างให้เราไปหาใครสักคนหนึ่งซึ่งจำไม่ได้แล้ว โอ้แต่ตอนแรกก็ถั่วโจดีนี่คือเรื่องที่จำเป็นที่สุดนะนี่คือเรื่องที่จำเป็นที่สุดป่ะ B, you called. Promise I'd call, didn't I? Promising's one thing, keeping it's a whole other bag. So, managed to learn anything? Evelyn's not at Clouds anymore. Behavioral chip was damaged. Apparently they carted her off to a ripper dock. Goes by Fingers. Oh shit. Know where to find this Fingers character? Yeah, runs a dinky chop shop off Jig Street. Fuck V. Guy's all kinds of bad news. Heading there now, to find her. I told her to stay the fuck away from Clouds. Alright, later V. ทำไมถึงเป็นข่าวร้ายอ่ะไม่รู้ตอนนี้เราต้องตามหาเอเวอรีนให้เจอก่อนอย่างแรกเฮ้ยเอเวอรีนเหรอเฮ้ยชื่อดี โอ้ไอคนหลายใจมอใส่ใครไม่รู้ขอให้คิวหน่อยฮะ let's go เอ้ยอย่าขับยาก let's goเดี๋ยวนะต้องไปไปไหนข้างล่างไม่ต้องคิดยังยากใหม่ลงไม่อย่างนี้เลยฮะลงไม่อย่างนี้เลยถนนคนเดินได้แหละที่ของเราลำบากเหมือนกันมีแก๊งอยู่ด้วยโชคดีนี่แหละคือมันก็ดีนะมันไม่ให้ขับมันจะแบบมันจะขับไม่ไปเลยถ้าเกิดว่าแบบพื้นที่นี้มันห้ามเอารถเข้าไปมีที่อย่างนี้แล้วสตีฟขับเต็มไปหมดเลยเนาะรถผ่านที่แม่งกระตุกไหนนี่หรือเปล่าHey, not one step Loud and closer. clear, don't need to yell. Here What's to up? see who. Doing a little competition. Shooting. Prizes and โทร all. หาทำไม You know, นี้ over here with the range. นี่อะไรวะ Yeah, that'd make sense. Well, ไปรีบวางไปได้ละ I didn't think big parties were your thing. คุยมึงก็ได้ yeah, well, it ain't a big one, but, you know, running low on heads. ตอนนี้กูจะฟาร์มกันแล้วกัน Attract them and shit. Could try selling iron straight from the factory. Skip the whole part where you tinker for hours on each little shooter. Vic, my dignity, please. Sure, I'm in. สักทีอะ Well, right now. We'll wait on you. See ya. รอไปเถอะขอคีย์ได้เอฟลีนกันอย่าหาเรื่องนะโอ้โห Got a message for Fingers. Comes from the Tiger Claws. And that message would be... Two things. Urgent and confidential. Meaning? Meaning you got a choice. Oh, yeah? You either get your shit kicked in for being slow, or for being a nosy prick. Fine. Let him through, Sludge. แย่โอ้โหใช้เส้นหนึ่งบนเจนถนนก็คือถ้าเราไม่ได้เลือกเด็ดเจนถนนมาแล้วกูจะเคลียร์ไปแบบง่ายๆไม่ได้ You will be when every mox in town descends on this shithole. โคตรเท่ You got a financial claim?
Take it to ทำอะไร court, กันเนี่ย you pussy. อ้าว V, hey. ว่าไง Fine, I get it. Everyone's got their breaking point. Just pay me what you owe me, and you go. Hello! There's a line! Nuh-uh, you ain't cutting. Sit your ass down and wait your turn. Fingers guy. You know him? Heard some things, yeah. Like... His hand sometimes slips. Something around. Glad to see a familiar face. I'm worried sick about her, V. Had no idea anything had happened. We'll find her. I know we will. Who paid for all that? Think Fingers would have fixed a cracked face? After the heist, Evelyn holed up with the Mox for a while, right? That's right. So why the hell she go back to Clouds? Thought she'd be safer there. God knows why. Tried to get her to see straight, but she wouldn't listen. Mox don't happen to have fingers in their crosshairs. No, why? Her joy toys come out of his clinic in worse shape than they come in. Yeah, well, can't solve all the world's problems at once. We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front? Why me? I don't think they like me. Just give it a shot. That or come up with something better. Think Evelyn's being kept here somewhere. On the one hand, hope she is, because I want her back fast. But on the other, hope to God no, because who knows what that sick fuck could have done to her. She means a lot to you, doesn't she? And you've arrived at that conclusion how exactly? อ้าว Moment you knew where she was, you sprang into action. Once you get close to Evelyn, you never want to let her go. มาเขาว่าไง You worked at Clouds. Not as a doll. Tuned their virtues. That's where I met Ev, Tom, and the rest of the crew. ไม่บังคับครับ แต่เราสามารถนั่งขอซึ่ง ไม่บ้างน่าจะมีทางอื่นแหละมันน่าจะมีทาง Just อื่น watch ที่ you don't break your legs, honey. Gonna be begging Fingers for a new pair. ว่าไงพี่ What the hell is this? What? There's Now, more I of ain't you? never Oh, seen nobody cut you're a already line here. like that before. Could have told me you weren't a door person. Get out of my clinic right now, via the door. Got a couple of questions. Quick you answer, quick we'll leave you to get ทำอะไร back to your patients. Logical through and through. Impossible to argue with. คนไข้สภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุยกับกูสิ You see, my patient here is likely to feel ever so slightly awkward if I leave half her face off. Looking for a girl named Evelyn Parker. I know she came here to your clinic. Yes, but I have a procedure I must finish. May I? Forget Oh, why fine, we're I'll here. wait. ไม่อยากมาทำ ยิ่งมึงมี I need you to be a big girl now. This could hurt. ถ้ามึงมือลื่นบ่อยกูเล่นตัวนี้ไม่น่าจะไหวปะวะอย่าเลยนะ Oh. Bear with me just one more second. There. How's it feel? Fine, I guess. แต่เสียงมึงไม่ Looks ฝ่ายเท่าไหร่ fine too. And it never hurts to smile, sweetheart. You tiger claws? Far as I know, I'm all paid up. We're with the Mox. The Mox? Why didn't you say so? So, what brings you here? Already told you. I'm looking for a woman named Evelyn Parker. Need to know where she is. Step into my office, please. Many girls come through here. So many. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them
the personal touch. Ask anyone. I'm more than a chop doc. See, I know what people truly want. To be flattered, praised, patted. To feel like they deserve it. Of course, I can't remember จะอ้อม each ทำไม and วะเนี่ย every one. Please set your exquisite derrieres down. เอ้าอย่าปล่อยอย่างนี้ดิซัดแม่งเลยปะ Went jittery soon as I mentioned her name. Don't try getting out of this. I know you remember her. I have a neurological condition. It's not easy living with tics. Really, I'd love to help, but if only I knew who you were talking about. Forrest. Name mean anything to you? Nope. They call him Woodman. Works at the dollhouse. You talked to him? I'm the one asking the questions here. Was Woodman the one who introduced Evelyn to you? Introduced? Interesting choice of words. Rolled her in on a gurney, more like. She was out of it. I honestly couldn't believe she wasn't dead. Never mentioned her name, so I just called her Doll. Poor girl. Tried to help her, I did. But as you can see, this isn't exactly a state-of-the-art facility. You mentioned you couldn't help her. Help her with what เออ exactly? เอเวอลีนเป็นอะไรวะ If I only knew, I wager she'd be standing here, happy and smiling. Instruction register on her chip was burnt to a crisp. Tried replacing it. Nothing. Any idea what caused the damage? Tech was top-notch. Didn't go kerplunk on its own, that's for sure. Saying she was targeted? A net runner, as I see it. One with some serious code up their sleeve, too. Get to the point. เข้าประเด็นก่อนที่กูจะซัดหน้ามึงจริงก่อน Ah, yes. Well, I haven't the faintest idea where she is. Enough of this bullshit! What'd you do to her, you freak? Now, either you put a muzzle on this creature, or เฮ้ย put อย่า her พูดกับโจดี้อย่าง down. งี้ It's impossible to have a conversation with her around. Don't talk to her like that. She insulted me. Look, the quicker you spill, the shorter you'll have to put up with us. Now, Evelyn Parker, where is she? Could very well be on her way to becoming the next underground brain dance darling. That's all I know. What do you mean by underground? I don't know. I mean, I don't watch that sort of stuff. Snuff? XBDs? I told you I don't know. Where will we find her? How many times do I have to repeat myself? I don't know. I did what anyone in my place would do. When I realized I wouldn't be able to help her, patch her up, I called my fixer. 2 guys came and picked her up the same day. Who'd you call? Who's your fixer? Wakako. Told her I had a busted doll with a BD implant to hand off. บาคาโกะ Where did they take her? I told you already. I don't know. They weren't the talkative kind, and I'm no gunk. I know better than to ask questions of people like that. You're no gunk? What do you think? Why'd all these girls come in here, let you grope around them? Think it's for your charm? Your caring attitude? They do it because they got no choice. And in the end, they despise you. They can smell you're pathetic. The 2 that came for her.
Didn't say anything about where they were gonna take her, what they were gonna do to her. Mentioned something about virtues with a moth, of all things. Said she'd be perfect for them, whatever that means. But that's really all I know. You pawned her off like she was some fucking inanimate mannequin. Because that's exactly what she was. ให้กูทำเองก็ได้นะ Need air. I'll be outside. Wait. ปากหมานะ I let her go back to Clouds. Could have stopped her, but I didn't. Don't worry. We'll find her, I know it. We'll fucking find what's left of her butchered corpse. Hey, keep it together. You want to give up now? No. Only lead we got's an XBD. Where's that get us? We also know we're looking for something related to the Death's Head. It's better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me. Death's Head symbol bring anything to mind? Anything. Doesn't matter how small. This industry... I mean, market's looking for every kind of fetish out there. It's cavernous. But an XBD outfit'd be on the move, almost always. Makes them harder to nab, harder to sting. Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way. It could be we'll see something to point us in their direction and one of their virtues. Ugh, have to be real gonks to leave a clue. Got a better idea? Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of it on the dark net. Every kind of thing goes on there. Might stumble on something useful. Let me think for a sec. Darknet ครับ Darknet domain. That's our best bet. Let's stick to the plan. Darknet น่าดีกว่ามั้ง Fine. Here's hoping you turn up something useful. I'll wait in the van. ได้ฮะขอเก็บของแป๊บโอเคน่าจะถามพวกนี้ด้วยบ้างถามพวกนี้สักนิดหนึ่งเราจะได้มีเบาะแสสักนิดอยู่ที่อย่าเดินเล่นคุณผู้ป่วยHey, yo, man, you trying to rip us off? I got 4 bags missing here. That's the รอ cut. I got up ให้อี top. เวนต์นั้น Don't like it? ตื่น Take it ก่อน up นะฮะ with him. นี่อะไร I เนี่ย ain't dealing with Pablo. I'm dealing with you. นี่นะฮะ That means you and me got a problem. เป็น Now, I could I'm paint gonna the bring sidewalk dance with to your an guts, Neon but that wouldn't get me what I'm owed. คุยกันได้ไหม You wanna try? Go on, son. ปล่อยแม่งครับจะถามใครได้บ้างเนี่ย See? Hello? จีฮัลโหลฮัลโหลกูคุยกับใครได้บ้างโอ้ย Hot dogs hit the spot. Wonder what's in them. แล้วกูจะถามใครได้บ้าง Yo, ever try rainbow poppers? Purple haze? Got every color under the sun, I do. ไม่ได้มาทำอย่างนี้ แล้วกูต้องไปถามใคร มันน่าจะเป็นร้าน อะไรวะเนี่ยลูกจะหาคุยจากไหนอะ If anyone wanted to see a jelly roll, they'd sit at home and look in the mirror. เป็นแดนตอนจริงๆ What the
Stop whiffing for a week. โดเมนของแฟ You'll ดใต้ดิน have plenty. And if I don't work, we're both going hungry. Bar or something. Get yourself fixed up with the rippers. Tell them they'll have นี่มันอะไร มันwhat the fuck sake โอ้โหล็อกอินอะไรวะเนี่ยเดินป่ะเรามีอะไรบ้างนี่ไงได้เหรอได้อะไรวะกูยังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่เห็นอะไรเลยเรนดันเถื่อนอะไรไม่รู้เอาเป็นว่าได้แล้วข้างล่าง Looking for something raw, untouched. I'll come back some other time. Betting on it. สวัสดีพี่ How about you? You buying or just gonna stand there like a pig under cover? Looking for BDs. A particular kind. Particular? You a badge? Give me the best of the best. The ones with the death's head. Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head'll cost you, though. Where do you get these scrolls? People that make these, obsessed with privacy. Never even occurred to me to ask where they're from. To which caution I probably owe the fact that I'm still alive, talking to you. Got anything that might interest me? นี่ไงจ่ายแม่งอะไรวะเนี่ยช่วงเนี้ย Pleasure doing biz with you. ดูดิได้ข่าวคราวไม่ใช่ข่าวคราวเป็นแค่โปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้ Here, kitty, what's the rush? มารถตู้เลยเหรอ Hop in. ครับผม Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. You'll watch while I edit in real time. The old one too. Hey, V. Ready when you are. ป่ะ Want you to describe what you see. Might catch something I'd miss. บอเข้าสู่การสแกนอีกแล้ว V, editing mode's good to go. ได้ครับ Stick around all you want. Scav woman. Who knew that besides chopping people up, they were scrolling XBDs? สแกนเข้าไป Ordered recently. บอเราต้องรู้ให้ได้ว่า Electric ที่นี่ corp patch on the coveralls. เอ้ยจิครอเป็นชุดหมีชุดหมีอะนะมีอะไรอีกไหม Scav, gotta be. No one else with that kind of fashion sense. Ordinary box, Decker, Tanaka, Logic logo. กำลังโดนเลาะเลย Standard for a อยู่ trashy. ในช่วงกำลังโดนเลาะเลยนั่นอะไร Can't beat that rich synth-goth aroma. Cheap shit. มันอะไร Cold เนี่ย too. มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นเบาะแสที่สุด Bucket ละ slice. ปล่อยไหมครับทนไว้ก่อนนะฮะ Coffee was cold, like from the day before. It's a little fresh though. So? Means someone's grabbing bucket slice regularly, which is not something someone does for the flavor and fresh ingredients. Pizza shares its DNA with styrofoam. Nobody's gonna schlep across town for it. Okay, we're looking for an electric core power plant located near a bucket slice. โอ้มึงคิดได้ขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย DC used to have a big old complex in Charter Hill. Bucket Slice checks out too. How can you be sure though? อ้าวแค่นี้เหรอโอ้โหมันกูเก่งจังวะ Here we go. Old electric core power plant in Charter Hill.
Gotta make do with this for now. Nothing else to garner from this scroll. Stand here. The sun is No time to lose. We gotta go there. Definitely. Ride with me? Let's get going. ไปดิ On our way. เดี๋ยวพี่จูดี้ออกไปจากที่นี่แม่งเอาจริงแหลก จับสูตรประสูตรด้วย Still can't shake it. That virtue sample we saw with the Death's Head moth. If all they scroll is snuff, then... Stop it. They'd have to be utter gonks to waste her on something like that. What do you mean? We're talking about a girl who's not only a natural at what she does, but also's got a doll's implant. I mean, that's not a package you find lying out in the street.ชื่นชมบรรยากาศไหมท่านผู้ชมผมก็จะชื่นชมบรรยากาศเหมือนกัน อีเวนต์เนี่ยจูดี้อาร์เรสม็อกซ์จากกระตุ้นสำหรับการต่อสู้ออนแอร์กับโบกโลกคืออะไรเนี่ยมีหมายจับด้วย จับไปคือได้5 บาท ไม่เป็นไรหรอกในเทตี้ใครบ้างไม่มีหมายจับเอาจริงๆอะเรายังมีเลยเผลอเราถึงแล้ว And here we are. We going in? Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet, see if there's any blueprints of the complex lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Hollow till then. ได้ It's not gonna be pretty in there. So, if you mean to tell me to hang back altogether, don't bother. All ไม่มี right, ทางครับ going in. บอกเลยนะสเตลอีกแล้วสเตลอีกแล้วมีนั่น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 อ่ะไอ้นั่นอ่ะใช่มีนั่นแล้วก็โอ้โหทำไมมันเยอะเต็มไปหมดเลยวะนั่นโดดขึ้นมาโดดบังคับให้เปิดอย่างนี้เลยเหรอไม่มั้ง น่าจะมีทางอื่นเข้าแหละคิดว่านะนี่อะไรโดดนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วไอเนี้ยต้องปิดก่อนเลยอันดับแรกไปควบคุมกล้องก่อนมี1 คนนั่นไงมีเครื่องโอ้โหอะไรเยอะแยะแล้วพี่ต้องมีอะไรบ้างอะไม่มีอะไรล่อเลยปะมีตรงนู้นน้ำพางอีกไม่ได้นั่นอะไรนะบู๊เหรอไม่บู๊มั่งไม่บู๊มั่งไปยังไงเนี่ยโอ้เราต้องกลับขึ้นไปกันกลับขึ้นไปกันเอ้ยดิไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเห็นไม่ What do you mean, almost? Scientists from Iodine Systems have announced a breakthrough in the
fight against multiple sclerosis. ไปก่อนเลยคนแรก MS ไป is one of the few diseases that cannot be cured by replacing the affected tissue with implant technology. นี่คืออะไร But the experts at Biodyne เชื่อมต่อ have created nanites that, when injected what? into the spinal cord, ปิด provide เปิ long-term ดปิด uninterrupted repair. โอ้โหเต็มไปหมดเอ้ยกดผิด Now, in the เต็ม remnants ไปหมด of Atlantic เห็น City ลูกงงเลย continues to rage on. The เชื่อมต่อ 10,000-acre dumping ไป ground อ่างงสุดๆวิธีก็วิธีก็ป่ะ among the world's largest and contains both toxic and biological waste. Already 7 firefighters combating the blaze have died and another 40 have suffered from severe burns and toxin exposure. The Swedish Academy Award for Literature has announced its latest recipient, Virginia Grantchester, citing her most recent book, In the Shade of an Apple Tree, as a treasure of its generation. If you're in such a hurry, you do it. ในหนึ่งคนอย่าหันมาเชียวนะอย่าหันมาเชียวนะอย่าหันมาเชียวนะอย่าหันมาเชียวล่วงไปขอของเลยครับจะไปทางไหนดีกว่าเปิด Got the blueprint. Be there in a sec. Try to find a way to the lower levels. จะลองไหนอะนี่คืออะไรตู้ไฟฟ้า Search and fucking find. เฮ้ยเดี๋ยว Don't shit yourself. เห็นได้ไงวะออกละบายเจอกันไปละเอ้าอะไรอ่ะมันไม่เห็นไม่ใช่เหรอโอ้ยบ้าเอ้ยลงไปเลยคนแรก Heard shot. You still alive? I'm ยัง here. อยู่ You ยัง got ไม่ no ตาย time to creep อะไรวะ around. ไอ้บัตรเบลอไม่ติดโอ้ไม่มีอะไรติดเลยตอนนี้งงมากบอกเข้าไปบอกเข้าไปบอกเข้าไปว่าจะไม่บูแล้วนะว่าจะไม่บูแล้วนะว่าจะไม่บูแล้วนะเอาไปอ้าวลูกปุยข้างหน้าแล้วเลยเอาระเบิดติดขอโทษเอาเด้ไม่ให้มันอยู่ข้างนอกคนนั้นอ่ะข้างนอกอ่ะตบแม่ง Hey, fuck you, man. fuck you man ตบแม่งแล้วกันอุ้ยเด้งแล้วโอ้เอ้ยไม่ได้จังใจอ่ะมันกล้องมันเห็นได้ยังไงผมแอบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผมแอบอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ควรจะเห็นดิวะแม่งลมเสียหาทางลงไปข้างล่างใช่ไหมนี่อะไรเนี่ยปีทำไมเนี่ยน่าจะนี้บังคับไม่ได้นี่ไง Found a way down. You see my position? Yep, be there in a sec. Wait for me. See them up ahead. เย้ยโอ้มาเร็วเหลือเกิน I'm here. We need to get to level -2. Bet that's where they're keeping her. That shirt. I know it. ไหน Evelyn's? เนี่ยเหรอ Without a doubt. Oh my น่าจะต้องรีบหน่อยแล้วมั้ง What are you doing ขอกล้องหน่อยฮะอ้าวจูดี้อ้าวเดี๋ยวเอ๊ะแล้วจูดี้เอ๊ะอ้าวหรือจูดี้อ้าวฮะเอาไม่ใช่
าที่เห็นมี2 ตัวนี่น่าใช้ได้เอาออกมาก่อนเอามาก่อนประตูอยู่ทางนี้เป็นมุมนี้โอเคได้อยู่มาดิเอากล้องไอ้กล้องเมื่อกี้ไหนเอากล้องหายไปไหนแล้ววะอันนึงนี่แล้วก็แปะอย่างนี้ไปล่อไปทางอื่นไปแล้วก็ไปนี่เด็ดแล้วนั่นก็ปิดมันไม่เห็นแล้วใช่ไหม We don't have enough methionine for today's batch. Relax. ไม่ไป Add RTL and the weight. RTL? Erythritol. เหมือนมันไม่ยอมแฮกใหม่นี่เนี่ย This RTL, it won't make anyone foam at the mouth. ลงไปเลยเจอกัน Because if it does, we'll be... พูดคนเดียวไปก่อนนะเอ้าแล้วพี่จะไม่สนใจที่มุมแฮกหน่อยเหรอพี่ไม่คิดจะสนใจที่มุมแฮกหน่อยเหรอพี่ทำแบบนี้พี่ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงเนี่ยพี่ใจร้ายบ้างอะผมแฮกตั้ง2 รอบพี่ไม่สนใจสักรอบหนึ่งโธ่นี่อะไรนี่ไอ้ว่าโอ้ไอ้ว่าผมถ่ายเก็บไปจูดี้ Looks like snuff's are only ขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึง the iceberg. What the fuck? เฮ้ยตะโกนทำไมจู่ก็ what the fuck Need to get into the hallway past this room. Okay. What about them? Not much. I can always just get rid of them my way. Your call, but you gotta make it now. 1 ตัว I know. So he should live like สแกนให้กูสิอ้าวไม่สแกนด้วยสแกนดิ It used to be that pussies were just pussies. 2 ตัว Now เรา we're ต้องไล่บีละตัวกัน Take them out quick. Hear me? อ้าวอะไรอีกแล้ววะอย่ามายุ่งกับเมียกูนี่แล้วทำไมเป็นยิงยากกว่าเดิมงงนี่แล้วอ่ะไม่นี่แล้วโดนอะไรวะแม่งเก็บของไปเลยแม่งงอนสวัสดีพี่เอาว้าวโทษเอ้า Get yourself together! ลงมาทำไมล่ะพี่ลงทำไมตบแม่งอุ้ยโอ้ยอย่ายิงเยอะ Beat it, assholes. Push it. It's over. อะไร Now วะ Delta to the hallway. มาจะไม่มีการเราต้องเซลล์ไม่แตกดิวะมันแตกได้ยังไงก่อนเมื่อกี้ไม่ควรปู่วะอันนี้มีอะไร I think that's a maintenance room. See what I can stir up. เชิญครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อนล็อกแม่ง เกือบโป๊ะแล้วอีเวนต์อันนี้มีอะไรบ้าง1 คนถ้าเปิดไปมันจะเจอเลยปะงั้นอย่าเพิ่งตอนนี้มีอะไร Gutted out all her implants. And why stop there? Took a few internal organs while they were at it. How so very resourceful. Scavs. No matter how many you stamp out, there'll always be more crawling around somewhere. Figure you've made their acquaintance. Afraid so. เปิดไม่ได้โอ้มันต้องไปอย่างนี้อยู่ดีปะ1 I hate this place. เกลียดนะ Nobody checks on us. Oh. Every day is chill. นั่นอะไรก็รักษาความปลอดภัยขอก่อนละ We don't have to stand outside all What? day in the rain. มีอะไรอีกไหม Sucks so much, man.
ไม่เห็นอะไรเลย No. I hate that everyone here is bricks. สองโอ้โห Hey, the door is open. เอายังไงวะเนี่ย Walk out. No one will เอา stop. ยังไงวะเนี่ย Or I could just crack your skull. Shut you up. Who put sand in your head? ไอ้นั่นก่อนนะไม่รู้จะลองอะไรได้บ้างจะลองก่อน Always something. Take a walk to the door. I hate the dogs too. The whole city is one ไปดิ giant rot หัน pile. ไปเฮ้ยมันมีอีกคนไอ้บ้าโอ้โห Holy shit. เอายังไงวะเอายังไงเนี่ยไอ้นี่ก็เห็นเนี่ยไอ้นี่ก็เห็นจังเลยปิดใช่ไหมปิดใส่แม่งมันคงไม่โอ้โหก็ได้แค่ Ложная тревога. โอ้ยมึงเนี่ยนะเอาอีกรอบ I'll kill you. เอ้าโหไอ้บ้าเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเดี๋ยวจะต้องกดปิดเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยิบทำอะไรระหว่างลงเฮ้ยมึงเลิกเกินอีกเลิกเกินอ้าวโอ้โหความแม่นเป็นศูนย์ตอนเนี้ยเก็บดิมาคุยกับกูดิมาคุยกับกูไว้นี่เราตุ้มนี่เราโถ่เอ้ยโดนกล้องเหรอเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหไอ้ปิดไม่เปิด Where are you? อยู่ไหน Close ไม่ to รู้ the ไง studio, I think. You find anything useful? Freed up the elevator. Should be easier to get out of here. อะไรเล่า It's Evelyn. Just don't touch her. If she's recording, you'll scramble her brain. Wait until I cut her link. Grab it and tell me when you're gonna yank it. I'll break the link at my end at the same ซับ time. ซับพี่ซับ All right. Okay. Let's do this. โอ้โหสภาพยับเยิน Wait for my signal. Here goes. Ready? And... Now. ได้ไหม Thank God. Evelyn, you hear me? ไปที่ก่อน Let's get her somewhere safe. เดี๋ยวค่อยไปคุย Fast, too. Which way? I sealed the doors and managed to power the elevators. Elevators it is then. วิ่งไปทางไหนอะทำไมไปทางเนี้ยเอาดูทางของนะครับ What? Come on, is it really that hard? Please, just one. For me? For fuck's sake, V. Fine, have it your way. Smoke to your lungs' content. Finally, something better than exhaust in the Yeah, deal, stench of the city. Don't tell me you don't feel it too. We going in? What's there to wait for? Didn't go through hell and back just to stand in front of a door. แล้วลงมาทำอะไรที่นี่แต่ที่นี่ที่ไหนกัน Oh shit, not good. What
จอห์นนี่อย่าพึ่งไม่ใช่ตอนนี้จอห์นนี่ She's sleeping. At least I think she is. Her eyes are closed and she's not shaking anymore. I would have already killed her by now if I didn't feel so bad for her. How's she feeling? Use your imagination. That place sucked every last drop of humanity from her. It's not enough. She already gave up everything she had. I just kept taking more and more. She's in some kind of trance, like she's folded into herself. No reaction to her surroundings whatsoever. I really didn't want to poke around in her head. I did it for you. I just want you to know that. I need to talk to her. Listen, I know you've got some serious questions that she's got the answers to. I mean, if I were you, I'd want to know too. But it's just not gonna happen. She's completely out of it. You've got to be fucking kidding me. You're mad at her? Why? When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with your shit. Judy, I didn't have any I know. other... It's okay. So I don't get why... You'll find out in a sec. I'll show you the virtue I found. Okay. Show me. Give me a sec while I set the parameters. Guess we'll find out if our doll really did lose her tune. Come on, V. โทษทีจอห์นนี่ Have a seat. All right. Roll it. Data was in pretty rough shape. Not all that editable. Huh. Glad you managed to salvage them in the first place. Needs a second to load. ไป VR อีกรอบ Quality's lousy, but I did what I could. ข่าวเบาะอีกแล้ว What am I looking out for? Every single piece of tech I see? Security? We need a layout of the whole room. เดี๋ยว Heaters try a little new. แสดงว่านี่ก็คือ Take เอ a ล look เวอ around รี if น you want. Can't see her face. Under normal circumstances, that kind of encryption's easy to crack. But not this time. Whoever she is, she's got serious net running skills. That or someone's working it for her. ไกลไปไกลไปไปแกอะไรได้เนี่ยตรงนี้พยายามมองหาก็หาไม่เจอ I think I recognize these. What are they? Vive markings. You familiar with them? Not enough to know what they actually mean. Heard of who might use them, though. Who? Could be the Voodoo Boys, but that's just a hunch. Can't be 100% sure. The spine-chilling Netrunner crew? Hard to find, because they don't want to be. I wouldn't know where to start. Every single piece of tech I see? Security? We need a layout of the whole room. We will get everything else we need from the Virtue. What about his messages? Only if you can do it and be parfait bourré. It's most important that he suspect nothing. Try to be your usual, relaxed self. And if he starts talking about the biochip himself, should I... Might not be important. Maybe. นี่กูจะแกอะไรไป But all of them are from Pacifica. Now's down our search at least. What now? Looks like and I'm if going he on a starts field trip talking to about the Pacifica. biochip himself, should I... Biochip? Where you hear this? That is not of interest to you. You spin the Virtue, you come back here, we give you the eddies. That is your one job. The rest is none of your concern. Understand? All right, think we got everything.
What do you think? The woman who hired Evelyn. Any idea who we're up against? Your guess is as good as mine. Sorry, V. Now we know what happened to Kaya. Clouds. They're the ones who tried to flatline her. Launched a nuke at her ship. So it was punishment? For getting played by her? She knew more than they thought she knew. Couldn't let that go. So that's who she was running from. Looks like Evelyn never told us the whole truth. You're telling me? If I'd known what she'd gotten herself into? I'm so mad at her. Her only job was to record a virtue. It's pretty damn amazing she managed to organize a full-blown heist. And swipe the biochip from under her boss's noses. So that's where you came in. She hired you. And brought this all on herself. On you too. There's one more recording. Wanna see it? Sure, why not? Nothing can surprise me at this point. What do deep in? Oui, oui, allez. Ou t'as qu'une raison, moi, c'est tout intelligent. What language is she speaking? I don't know. Haitian Creole? It is the Voodoo Boys. Didn't I... Wait, let me see if I've got an auto-translator. Meantime, you try to tune into the phone's frequency. See what the other side's saying. Got it. Give it a second. เรื่องสอบของ Netrunner Heard her mention Yorinobu. Probably why Evelyn buried this recording deep. Caught another name. Something like... Silverhand? We have to know what they're saying. It could be important. Fine. Just found the auto-translate package. Should get along fine with your system. I'll install it now. What? Il a agi, il a déjà allé. Oui, oui, allez. Ou t'as qu'une raison, moi, c'est tout intelligent pour ça, pour t'y bien. Ou pensez, mademoiselle a fait nous un problème? Moi, c'est pas enragé. En plus, c'est pire bon moyen nous gagner pour nous arriver sur nos bout. Faut que nous prenions chance là. Moi, t'as ramé quoi même j'avais, que Silverhand a mené nous direct sous Alt. Silverman เหรอ Là où c'est risqué. Okay, Judy, we're good. มาถึงจอห์นนี่เหรอ Disconnecting.แสดงว่ามันมี I don't get it. What's this have to do with Johnny Silverhand? He died, like, forever ago. ยังไม่เชิงเท่าไหร่นะ V, you got any idea? อะไรจู่ๆมาเดินเล่น A biochip we stole. It's got Silverhand's engram burned onto it. Engram? Digitized psyche. Personality construct. Can you give me a minute? I need to go over some stuff in my head. Of course. ว่ามาจอห์นนี่ Know who they are, who the woman is. Any idea how we find them? Fuck, V. อ้าว I've been dead the last half century. Sorry if I'm unable to hand you all the answers on a chrome fucking platter when you snap your fingers. These people, what could they want from Alt? How the hell should I know? Got no notion whatsoever? One way or another, everything leads back to that Netrunner. Finding her's our biggest priority. If she knows as much as I think she knows about the chip, she can help us out. Thought you said nothing could help us. Nah, just find us that Juju wirehead, okay? Wait,
You got any idea how to get in touch with the Voodoo Boys? Why? Worried they'll give Evelyn up to him? No. I didn't trust you at first, but... Well, if you wanted to get back at Evelyn, you would have done it already. So why the worried look? I want it all to work out for you. You got a plan? I'll ask around, make a few calls. Let me put it this way. The Voodoo Boys wouldn't trust a cat if it walked onto their turf. But someone's gotta know a way in. Well, good luck. Hope you won't need it. Thanks, Judy. No, V. Thank you. You're a good person. Evelyn could never see what was under people's skin. If she could have gotten to know you a bit better, then... Who knows? Things might have turned out differently. เอเวอร์ลินสภาพดูไม่จืดเลยสักนิดแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปตามหาทางเข้ากับผู้ดูบอยแล้วก็จัดการไม่เชิงจัดการเขาเรียกว่าอะไรเราก็ต้องตามหาพวกนั้นให้เจอก่อนก่อนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาจริงๆเลยนะพูดแบบตรงๆเลยนะไม่เคยรู้เรื่องอะไรนั่งอ่านว่ารู้เรื่องไม่หมดอะบางอันก็แบบอะไรวะเนี่ยไม่มีโอ้โหอะไรเยอะไปหมดเลยแล้วก็สำหรับพาร์ทนี้นะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพาร์ทหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราต้องตัวหามิสเตอร์แฮนส์ซึ่งมิสเตอร์แฮนส์ก็คือใครอีกแล้วก็ไม่รู้รู้จักใครบ้างเลยเล่นอะไรรู้เรื่องบ้างวะเนี่ยโอ้อัปปีตัวเองชิบเป่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ